Ilo kakabsat, ato'y manan ni may coach mo to. Kat malasin niyo mo't, nag-Ilocano ak kakabsat. At dagamin ti may isang follower ko nga kunana. Ag-Ilocano kano dito'y vlog ko. Aligarod, kaduandak dito'y natibidad, tabirukon tayo yung Maranum Falls. Hello guys, this is my coach Moto. Andito tayo ngayon sa Maranum Falls, dito sa Natividad, Pangasinan. At dapay nasagap ko nga chismes. Ato'y kano Maranum Falls nga kunada. Uray kano ag Il Niño kat agkarkarlaunay ti danum na kano. Kat nadaanon ko dati barangay Holda, nagbayad ak ti entrance ti nga 20. In briefing dak pay bago dak pinasarap. Ikunada gamen, bawal kano ti agawit ti makan, bawal mo ti arap kan sigarilyo. Uray kano bip, bawal mo. Tapos no, agtudo kano ti napigsa, kat ijay kano nga to, agpababada kano ta, delikado. Siyempre, ang kayo launay nga, tangtang kan ti ulo, sumurot kayo ti rules and regulation ba ditoy. Habang agdadrive back, mapanji Maranum Falls, kain libod-libod ko matatoy, mulagat nga mataka. Ado gayam dito iti mayat nga swimming pool. Kat mayat gayam dito ikon ko na nga panunot ka. Nagmulmulagat man na natin matakon. Kat nakadanon ako na aja nga to. Kat nagbayad ak mati 20 pesos nga parking fee aja nga to. Tapos simurot ako na. Ta syempre excited ak mutan nga sumarampiting. Syempre awan launay ti tattao ngam idi agpasungad ak na adu magaya tao diyan ti bungad ka isa nga adu gayam ti mamapan ngagpaisog to Maranum Falls. Lalo no weekend ay naapo napunpunno da. Ay naapo iti kapapagnak nabannuga ko. Agingal-hingal akmatan. Kasi nga talaga tap no, bumasit mo ito'y tabat-tabati, bagbagi kaon. Kat siyempre, nakakita mo ta natin babasit nga falls. Ay na, sumarampiting ni inang yaw. Napanak mo ta nga, nagalati video. Agin kukwa akmat. Ay kat intuloy ko latta ati nagna hanggang nadanon ko mutlat aji Maranum Falls nga kunada. Ay na iti kadanon ko enjoy. Ala di makkal ti matak. Tapay na nagpintas gayam piman. Isumot lang gayam nga ado ti tao kun kunak di panunot ko. Kat siyempre ko ati tak. Napanak masidagtap no makita ang matlaunay aji falls. Ado ti tattao nga agdigdigo sapaw. Baka painggit nga raw ta. Kit kita aklat tay sudan. Hanak maggaming nakawit ti badok. Han ko pa'y nga nyawit di bikini. Baka makitut da ka nakakita da ti darna nga. Ado ti taba-taba na ti bagbagay. Kat dita kayo basit ta. Apan ko enjoy ang dati view dito falls. Ag feeling lundi akmat akan. Tap na mapanunot da nga broken akmat ko no. Inilalpasak mo tan nga nag-feeling broken dito yung NT Falls. Ay kakabsat, apanak mo tan agawi doon Baka matudwan tayo. Habang magmagna akpiman, nariknak ti sapatos ko, naikat gidapan na. Ay apang kulat ta binitbitan, agidapan ti sapatos ko. Ululok ko kapiman.